Horas di hamu angka dongan, selamat hari Minggu. Hari ini kita ingin diskusikan tentang panjouon ni hulahula, tulang, bona tulang, bona ni ari, tulang rorobot, dan hulahula na marhahamaranggi serta hulahula naposo, supaya lebih jelas dan lebih komplit dalam bentuk video lah amang buat. Itulah permintaan dari teman-teman di sosmed, meminta penjelasan secara rinci. Baiklah, kepada teman-teman, ikuti video ini sampai selesai, karena video ini akan menjelaskan secara komprehensif dan lengkap sekali apa pengertian dan fungsinya. Yang pertama, kalau dikatakan hulahula, i ma iboto ni inanta na nialap. Itonya hulahula kita, atau lebih konkretnya dalam bahasa Indonesia, tulangnya anak-anak kita. Itulah hulahula. Oke, yang kedua, tulang. Kalau tulang, itonya mamak kita. Jadi, satu marga dengan mamak kita, wajib kita panggil tulang. Walau kadang-kadang partuturannya mungkin ompung, mungkin lae, tapi semua satu marga dengan mamak kita, panjouonna buat kita adalah tulang. Selanjutnya bona tulang. Bona tulang itu satu marga dengan ompung boru kita yang melahirkan bapak kita, atau lebih konkretnya, bona tulang itu adalah tulangnya bapak kita. Tulangnya bapak kita. Jadi kalau kita pernah merasakan ketika orang tua kita, bapak kita meninggal, yang memberikan saputnya, itulah tulang bapak kita. Di bapak kita posisinya sebagai tulang, di bagian kita, generasi berikutnya, kita sebutlah dia bona tulang. Demikian juga bona ni ari. Bona ni ari itu yang melahirkan ompung kita, satu marga dengan ompung boru kita. Artinya, tulangnya ompung doli kita lah itu. Ya, jadi kalau bona ni ari itu sudah empat sundut, empat tingkatan. Tadi hulahula, tulang, bona tulang, dan bona ni ari. Jadi, kalau bona ni ari tadi, itu tulangnya ompung doli kita. Itulah bona ni ari. Oke, sampai sini paham kan? Jadi kalau di ulaon saur matua, maja hajujur ngolu, dari bona ni ari lah mulai disebutkan. Dari sanalah mamompar angka hulahula i dohot angka tulang i. Kemudian tulang rorobot ada dua versi. Kalau dari kami Samosir, disebutkan tulang rorobot adalah tulang dari mamak kita. Tetapi dalam perantauan ini di Kota Medan, tulang rorobot itu dan selalu dilaksanakan hampir semua kegiatan Batak, tulang rorobot itu tulangnya istri kita. Jadi perbedaan ini nggak perlu dipertentangkan, tapi ya kita harus juga hargai apa yang sudah disepakati oleh bersama, dan itu juga tidak menjadi pertentangan yang begitu mencolok dalam keseharian di ulaon adat habatahon. Selanjutnya, hulahula na marhahamaranggi. Hulahula na marhahamaranggi, kalau kita yang marulaon, seperti kami kemarin pamuli boru, berarti hulahula abang saya dengan hulahula adik saya. Itulah hulahula na marhahamaranggi. Tulangnya anak abang saya dengan tulangnya anak adik saya. Itulah hulahula na marhahamaranggi. Kalau hulahula naposo, hulahula naposo adalah hulahula dari anak laki-laki kita. Parumaen kita, boru apa contohnya? Boru Hutagalung, berarti hulahula naposo di sana marga Hutagalung. Kira-kira seperti itulah penjelasannya. Semoga bisa bermanfaat kepada kita, dan kami harapkan buat kawan-kawan yang sudah mendengarkan ini, silakan ketik nama dan asal kotamu Dan harapan kami supaya ilmu ini juga terbagi bagi yang lain, tolong di-share dan di-follow. Dan bagi yang ada akun channel YouTube-nya, bisa juga di-subscribe kalau benar video ini bermanfaat buat kalian. Horas ma di hamu angka dongan, selamat hari Minggu, selamat menjelang hari Natal. Horas.